ꯃꯌꯦꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯠ ꯂꯦꯝꯞꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯎꯕꯒꯤꯅꯦꯀꯣ ꯕ꯭ꯔꯁꯀ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯝꯃꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯆꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯆꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯌꯥꯎꯒꯦꯕꯨꯗꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯅꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯎꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯌꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯒꯧꯔꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩꯔꯥꯎꯋꯦꯕ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯗꯦ but still I gonna do it Meetei today. Meetei louder, I don't know. But I need to follow. Then guys, I love the morning part. It is so peaceful. It won't be peaceful. That's why I wake up early in the morning. Kyuki. In the morning, there's no one to disturb your peace. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯪꯐꯝꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯦ ꯁꯤ LP ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯅꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯦ ꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯅꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯝꯗꯤ ꯇꯥꯁꯜꯂꯝꯃꯦ ꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯇꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯩꯖꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩ ꯇꯩꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯇꯩꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯣꯍꯣꯔꯦꯀꯣ ꯒꯥꯏꯁ ꯅꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ Singing Wally देखो ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯣꯏꯖꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅꯤ ꯀꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯈꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯁꯥꯠꯂꯛꯑꯅꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯀꯩꯀꯥꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯥꯠꯄꯅꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ देखो गाइस ꯈꯣꯝꯕꯤꯔꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯛꯀꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯔꯨꯖ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯀꯩꯀꯥ ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯥꯏꯠꯇ ꯊꯥꯎꯔꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤꯀꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯝꯃꯛꯀꯦ ꯒꯥꯏꯁ ꯍꯦꯄꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯊꯦꯟ ꯄꯣꯠ ꯀꯩꯀꯥ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯝꯃꯝꯕꯅꯦꯕꯀோ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯀꯥ ꯊꯥꯔꯁꯦ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯈꯤꯒꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ
ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯦꯀꯣ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯍꯦꯛꯆꯔꯛꯄ ꯁꯤ ꯊꯥꯎꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯠꯂꯒꯦ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈꯝ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯐꯦꯡꯉ ꯊꯝꯃꯅꯤ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯆꯦꯡꯁꯨ ꯍꯥꯞꯅꯩ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠ ꯀꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯜꯁ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯖꯗꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥ ꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩꯗꯣ ꯄꯥꯛ ꯁꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯥꯠꯄ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯑꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯑꯅꯤ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯦ
아이고. 너무 이거. Nghe 통으로 Glory guys. Happy Cheiraoba guys. Happy Cheiraoba hayo. Happy Cheiraoba. 거기 시리즈 나가이 날이 보고 ngasido namna hawala. ndo thomen narani way tay di kam Cheiraoba de ko. Khoi di Cheiraoba ne. Because of this, I belong to this, not the Cobra. 너 허래 마태 하변 남은 거야? 거의 임실이 파잡네 마사기. 와로 비벼. Guys, 어제도 정말 얘기했어. Made the horror. Deco mother. saksen narway kara kano oidre baka ngasi tani rusais. Done matang nam zorakhe. Nam da han di ke namam de ba isa. Odi di taw yam to sale ba nam yam nam sale ba. Hawaro bi bet hawra di tu. Then may have a last of sa pongani ya. Sina iron bagi. Tiga gina. Sikari. Iron ba. Sisa mo i. Kopi sam tawar ni uti matawa ni. Sampai dah mahal per. Kau masih gas tu ya. Sini pak nama orang kita tahu mutha apa sih deko. Asyik munam ama muntau orang luar am dari usara. Asyik saya proses yang view. Ya. Aduh apa ini? Iron mai proses ya ada sama mereka. Kau mana tu cak dua orang. Jemput ngalau orang, doan tholai ni. Kalau juga. Orang tengah song muda selalu di nama kita tu dia I'm not sure I might go I might not go. Lastly, Horan. Housing tu pandai ke? Sol lo pada ni mami di tahu tanah kere, kau itu bulu itu. Saya kau. Housing si kaya nama kata ori, sudah tahu konglo rai, yang belu rai, asyik papor, ada lagi sudah kaya kopi sa, ada sih kau ingoi dah. Taruh ikan ngori, yang berapa ini taruh di sana? Kadi dah. Tidak nani. Kau na usara ya kau. Hai di thawak tu yaman ni na video nam le di adu gini dah. Taruh itu, waktu kita taruh dah cengger. Asli uti kipibam nau ne kau horen mu yang mina sih. Pusi yaman ni keso hai jadi thong. Ya thong dia sudah thong tu betul. Tidak selalu kau apa ni, singgah apa ni, dah pulang ni. Seluar dah. Lôi sơ lắc lá xin là lây cái này có sao là sự xin xe học sao mà sao tao học rồi Đừng được phải có đi khối đồng lôi sang người ấy khối mà lôi khối Kurumba ada salamnya harus sasaran mencari yang lagi jauh tu dengan kat naik je hai di sini kayak tau naik no hai dah kadi dah thongan dah kat naik je ane lagi dah bermi kayak awal dah nak halaman semua sing dah kat mana that is the meaning of Cheiraoba okay I'll see can order something awang di masa jauh betul. Kalau ini mau kau. Oh, yo. Songnya nanti kami kau mother so ikram masalah deh betul. Jadi song orang itu juga nama guys. Yo. Kalau dia sana ni. Kalau. Baru mungkin.
快啲去買咪弄，你放在旁邊哦。